like you. I can never like you. It's not possible. Not in this life. You are a pretender. You are a trash can. If you don't know, you should know. Na Happiness, wetin happen? You dey mad? You dey mad? No, you dey mad? Wait now. You don calm down. You dey mad? It's all. Fine now. So I wan slap you, dey mad. Eh? What you want do? You wan fight me? Happiness, leave her now. She no wan fight you, leave her. You dey fight me? Na you go waka. Where you go find trouble now? This house carry remove money. That thing wey you know say you put, go remove am. You dey hear me? Shebi immediately wey I enter the room, now you come. Make anybody no sweep for me. Do not enter my room. Do not sweep for me. Na sweep she go sweep. Do you get it? Do not sweep for me. Don't try it again. Wetin you go find for my room? Wetin you go find for my room? Dem don give you your room. Wetin you go find for my room, madam? Shebi I dey sweep all the room. I say make I sweep your room. I say you, why you go my room? I don first tell you say make you no, anything wey concern me, make you no share am for this house. No be wetin I tell you. Why you go enter my room? Wetin dey bring that rubbish come outside? Georgina, wetin you go find? Why you go enter my room? Wetin you go find for my room? No dey press her, press her. Small small, na why you dey press her leg? But you, wetin you go find for her room? I dey sweep the house. I say you sweep the house. Why you sweep the house? I say you. Wetin concern you? Dem let you stay house, you go dey sweep. I don tell you say make you dey avoid anything wey resemble me. No be only her room I sweep. I sweep. Why you go sweep my room? Me send you? You for leave am. Why you go enter there? You for no sweep am. Abi you get wetin you go put for there? No vex. You get wetin you dey find for my body? Go shake am now. No, you get wetin you dey find for my body? Eh? You too no vex because you all don finish. You get wetin you dey find for my body? Happiness don do. Eh? Happiness don do. She no carry. No, you never do. You sef, you no suppose go there. You no suppose go there. Tomorrow, I go go pack my cloth. Say you dey wash my cloth. Why you go my room? Wetin you go do? Why you go go my room? Why you dey find my trouble? Why you go go my room? For what? For what? You know, I no send you. I send you. Take sweep the room. E dirty for your eye. He say I send you. Na just now she comot outside. I send you. Why you go go my room? Why? Why you go go my room? Anything concerning Happiness, you just dey avoid am, Georgina. I just tire. You dey look for my trouble. You dey look for my trouble. You comot for there. I dey talk for you. Happiness, she no carry anything, na leave her. Eh? Why you go go my room? Why you dey bring this kind rubbish? You shut up your mouth. You still dey talk. You still dey talk. You still dey talk. Madam, don do. You don do, Happiness. Why you go go my room? I go help you sweep up. I say na, make you me send you. I send you. You no avoid. You don do. Abi no avoid anything wey resemble me. You never do. She no carry anything. Na sweep she go sweep. You no go avoid. I no send you. She get am, she go sweep am. See me see wahala. Na if I dey help me dey sweep am. You be house girl. If you no want You be maid. You be servant. Why you go go my room? Emi ogboa. Guy don do. You dey craze. I say na. Na kolo dey worry you. She no carry anything inside the room na. You dey get fire. Leave am. Come na, na because of me dem send you come this house. Georgina, you rest now. Dem send you come this house for me. Eh? Dem send you come this house for me. This house just come this morning. No, dem send you come this house for me. This house come since morning. Why you go enter my room? I dey talk for you, dey do man. This house. My friend, will you drop that your hand? Why you go enter my room? Which one be make drop your hand again? Eh? Na you wan tell her you wan take do. Wetin make am This house come. Wetin you go do for my room? Oya, dey confess. Wetin you go do for her room? You know say that in the Wetin you go put dey confess? She come talk na. Begin dey talk o, before I blow your head join wall. Dey talk. Why? Dey talk o, I no get patience. When I wake up, shebi I go do something for house. I sweep kitchen. So she My room is off limits. Did you hear me? It's off limits. She be no know. She be no know. No try am. Wetin you go put for my room? Dey confess now. You think say me trust you? God forbid. You God forbid. God forbid. I no trust you. So you should not go to my room. Do not be in my room for what? What you go find there? Dem no tell you say that room na happiness room. Sorry, no vex. You no I dey vex. Again. Eh? You no try again. No, she go try am. Then we go hear you now. Next time maybe na food you come cook dey serve me. For what? Georgina, avoid me. You dey hear wetin I dey talk? Don't do. You dey hear me? You quiet. Because you don dey think of another evil wey you wan do. Anything wey concern happiness. Evil. You know, I say you dey see say rain dey beat her cloth, not Leave her for there. I no send you. No touch am. Even if rain dey fall, no touch am. You dey craze? Why you go enter my room at first? Don't do, don't do. Eh? You no say me no She no carry anything now. You don check, you no see anything. Of all room wey dey this house, you no see where I go. You no, you for here go gate man go clean am. If na work come dey hungry you, no, you come say na my room. Where you wan sit down put? Eh? I dey talk where you come sit down. Imemudia. Me dey talk, you wan really go sit down. Where you wan sit down? Wetin you wan do? Make stand, I never true. Oh, make dey stand. Wetin you go put for my room? Come sit down, babe. I say wetin you go put for my room? Where na she don hear? No go your room again. You put something. Ah, where you go find trouble now? This house come since morning. That thing wey you know say you put, go remove am. You dey hear me? Shebi immediately wey I enter the room, now you come see me. You put anything inside the room? I no see you. You put anything inside the room, Georgina? You see me? You put anything inside the room? I no carry anything. Na only broom I carry. Why you go go there? Abi na you leave her now. She no put anything inside your room. Eh? Even if opinion, why you go go there? Never reach like that. E don do, no vex. You never reach like that. I dey vex. Go check if anything lost. Nothing lost. She put something. Go check. Nothing lost. She put something. Why you go enter my room? Yegbe me go there. Why? Why you go enter my room? Which one be she put something? Which one be she? You see, I dey put anything for you. Na she know wetin she dey carry dey waka. I say, madam, why you go enter my room? Leave her now. Leave this girl now. Ah ah. Why you be like this? Why you go enter my room? Oh, we are crazy. You don't want crazy. Why you go enter? Happiness, stop this thing now. She no put anything inside the room now. So she go sweep. You no shut up. Na sweep she go sweep now. I say na house girl who employ her. Sit down for where? Ah. Who employ her? Stop o. Who employ her? Egbe me go there. The phone dey carry you. Come on here. Why you enter my room? Georgina, next time no go there again. I dey talk, dey move. Tell her sorry. Happiness, she say no vex now. Leave her. Why you enter my room? Who give you that right? Come, no, why you say you get power? Come on for me. Leave her now, Happiness. Leave her. Why you enter my room? You dey craze. Georgina, you have just left the room. Sorry, you go leave the room. She no try again. I no dey vex. Come on. She no try again. Ah, you dey there. Come on there. I dey ask you, you quiet. Wherever, where be me? Why you dey push me? You wan fight me? Comot for here. You wan fight me? Leave her. She don hear. I wan talk to her. I wan talk to her. Eh? Get up. Make get. Why you go enter my room? Who give you that right? Ah ah, Happiness. She no put anything inside the room now. I say why you go enter my room? Why? You leave her neck. Come out for her neck. You don dey smell. You dey smell. Wetin dey happen to you now? Because I enter your room. You no see how they put anything sef. Eh? Oh, see wetin Georgina dey make me go through. Georgina, see wetin you do. So I wan slap you, dem man. Eh? Wetin you wan do? You wan fight me? Happiness, leave her now. She no wan fight you. Leave her. You dey fight me? Georgina, you go waka go. You never tire. I don tire. Happiness. No dey enter her room next time. No dey enter her room next time. Where you still dey go again for there? You don dey vex am. Who pursue you dey? I get you dey mad. Sit down for where? Shebi if I sweep everywhere, I no sweep your room, you go still vex for me. Ogun na go kill you. I give you order to go. No worry now, no sweep her room. She no go vex for you. No sweep her room next time. You na house girl, no be don employ your No touch her thing sef. Eh? When you go enter my room? You too no vex, your order finish. See, I wan warn you. Leave her here now. Happiness, stop am now. You dey mad? I wan warn you. If you that see, if you hold my hand again, that year I will remove am. I go remove am. She dey hear you. Hello. Happy. You go do like that, injure her now. Happiness, wetin happen? You dey mad? You dey mad? No, you dey mad. Wait now. You don calm down. You dey mad? No do like that, go slap Edo babe o. Calm down, you no dey hear something. You wan slap me? Ah. Comot for road. I no wan slap you, comot for road. She no put anything for your room, na sweep she go sweep. Leave her. Dey go, dey go. I don rest, dey go. Leave this girl now. Wetin be your problem? Why she go enter my room? She don hear, you go sweep am. You just come yesterday with wahala. You come go my room, my room. You dey mad? What were you thinking? You smoke igbo? She no go again. Abi you chop food wey dey craze person? You wan craze? Na my room dey say make you for come start. I dey tell you quiet. No dey beat her na, Happiness. You dey make her. Wetin she wan talk? You go sit down na. Leave this girl alone. Comot for road. Comot. You comot for road first. Happy, go sit down. Abeg, I no get this energy today. Go sit down. Rest one. I no get energy. This house no dey peaceful since morning. E dey peaceful. So wetin she go find? She say she don wan find wetin she dey find. She wan go. Why? Why? For wetin? You employ her. She be house girl. She no know say. You no tell me say you bring house girl. You get house girl for this house. If she wan help you na bad. I no say na why, for wetin? No enter my room na boundary. No go there. E dey like Cotonou and Nigeria. No go there. You dey craze? Go sit down. You wan help me sweep room as who na? You be my sister? Eh? Me relate to you? You no avoid me? You go sit down, Happy. You don't want to hear my voice every day. Make dem say I be bad person. I be a good. You want my blow your head join war? When I never know. I for don blow her head join war. Na because of say you dey there o. Comot. But because of say she help you sweep your room. Oh, you dey mad. She no know. You dey mad. You dey mad. She no know. You dey mad. Next time she no know that room no be my room. She no know say na my room. She know say na your room, but she no know say. Why she go enter there? I say her. Na sweep she go sweep. She should not sweep me for me. Me anybody no sweep for me. Do not enter my room. Do not sweep for me. Na sweep she go sweep. Do you get it? Do not sweep for me. Don't try it again. No do am. No vex. You don't have any business with my room. Don't go there. Georgina, next time just do the parlor, sweep the parlor and sweep the room. That's all. No sweep Happiness own. Leave Happiness own. Sweep my sweep parlor. Sweep who carry you come. No, you no even sweep parlor. Carry sit down here. Why you go dey help me sweep my room? Me send you. If you try this thing again, Dey talk to person. I go cut your nose. Ah ah. You cut her nose because she help you sweep room. Georgina, come. Come where? Make she come sit down. Come sit down for where? I don talk finish. Where she go come sit down? Oya, talk finish. Talk finish. Happy your own dey your body o. See the way you just dey give order. Madam, come sit down. Give order. My own. I no say make you no sweep your own. Na my own I dey talk. Make anybody no go my, even you no go there. Yeah, no go. Make anybody no go my room. I no wan see anybody there, even shadow. I no wan see. Where you dey go? Leave her make she pass. I no wan see. Na me you suppose dey pet, you dey say Georgina, pass. Where? Wetin I wan pet you? Make dem say I dey join you. I dey join you dey beat. I be your sister. Me I dey join you dey beat her. You no fit help person. Help you with wetin? You no fit help person. If I wan help person, I no know who I go help. This one wey dey pretend. This one. Wetin dey im mind? I never. He say he sit down. He dey like witch wey wan confess. You know say he sit down. You know wetin dey this guy mind? Down. You know wetin dey im mind? No be my rule for go and unleash that your evil. Evil. You don do. Leave am. You don do. Who be this one? You don do now. You dey touch my hand. You dey mad. You dey craze. Why you dey touch my hand? No, next time she no go enter. Why you dey touch my hand? You dey mad. No vex, she no. No, no touch me. You dey craze. Why you dey touch me? Why you dey touch her? Why you go touch? Who you be? Sorry, you dey calm me down. You stupid. Na just dey make her dey vex. Sorry, sorry. Ma binu, sorry. No vex. You dey touch me. You dey mad. Sorry say I touch you. No vex. With me and you na friend. Why you think say you fit touch me say I go calm down? Are you stupid? No vex. Try am again. Na my mistake. You dey craze. Wahala. You no try yourself again. You dey hear me? You dey nod there, you dey mad, you be goat, abi you be fowl? No try am again. Hear wetin I talk? She hear. No try. She hear, you dey her ear. She hear na. She no try am again. She don hear. Justina, do not try it again ever. She don hear. In your life. Say you go cross go my room, no try am. She don hear. No try am. How you go go my room? Say you dey sweep. You dey sweep for me. Did I ask you? Madam, comot na. You just dey do like say you be old soldier, abi? Did I ask you? Did I ask you? Happy leave her na. I say you. Oh. You know what I mean? I say you before you go. I'm a boy. I say you too good. Make dem for like you. I can never like you. It's not possible. Not in this life. You are a pretender. You are a trash can. If you don't know, you should know now. Trash. Rubbish. Ma see anybody for my room again. Anybody at all. You, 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 everybody. Nobody go enter your room. Georgina, next time if you wan do anything, just avoid Happiness room. You fit do the parlor, you fit sweep the parlor, sweep the kitchen. Edo babe room, no do Happiness own room. I take curse you. I for no get pain. I take curse you. Na you go bring am. Person go sweep your room. Why, Megioya? I send you. No problem. Me send you, Megi, where? You don do rest. Make I call my village people when they come me ask you question. You don rest. Georgina, avoid me. Anywhere you see H. H, ha, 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 hello. No to talk of penis wey dey inside. Avoid it. Even in even have nest, avoid it. Or SS, you should avoid it. Avoid me. I am telling you. I will not warn you again. Avoid it. Avoid me. No go my room. Don't cross limits. Do not try. I did not ask. I don't need your help. Make everybody your behave. You see this? I did not need your help. I no want am. Me, I no even enter. Stop going to my room. I no go enter your room again. I no go even enter again. If I dey go before. I be drop my shoe there. I dey go. You drop my shoe. You dey craze. Wetin you drop my shoe for? I drop my shoe for there. I go comot am. Where I dey? For everything wey dey this house, store dey everything. Na my room come be store where you go put your shoe. I put am for ground, no be on top of your bed. Don't forget about that shoe. I go soak am. Abeg, no soak my shoe, no soak my shoe. Na rain. I comot am for rain now. Say man no soak shoe, man. I go soak am, your shoe go spoil. Abeg, comot the shoe inside, comot the shoe inside. I no put am again. I no put am again now. I'll soak that shoe. You will be shoeless. Na leg you take go house. Na leg you take go where you dey go. That place where you dey like to trek go, you use leg. I'll soak that shoe. You soak my shoe inside water because I go soak your shoe. You dey mad? I say I'll soak am, you still dey ask me. I'll soak am. All of una, una avoid my room. You soak am. I no know una mission. But you people should just try. Avoid my room. Don't cross limit. I did not send for you people. I'm not related to you people. I don't want to have you people in my life. Do not go to my room. I am telling you, do not, do not, I say it again, do not go to my room. Do you understand me? Na because say I come today, oh, I go just slap person. I go slap person. You dey hear me? I go slap person. Today na day of grace. Make I just see you. Whether you wan cook o, or you don be say turn semo. That semo you fit carry people wey dey count am from. I no wan hear semo dey kitchen go and eat. You dey hear me? Or maybe I don be come say come join me shop. and I hear say na you do am, problem go dey. There will be problem. Yes na, there will be problem. Problem ya aro. Ageme, dey look me. Try am again. Better advise her. Advise her. No try am again. Not even one soup wey me wan chop. Even if na Edo babe or me or anybody na cook am. Do not warm it. Don't touch it. 'Cause I don't know your mission. You have an hidden agenda. You are ready. You are just waiting to unleash it. I will not make that happen. Know this now. Georgina, you dey hear? Shebi you hear? I use God beg you, no go her room o. You dey hear me? No go her room. No anything wey you suppose avoid that. You see as the person you take enter yesterday, you no see I take receive you. I use God beg you, stop am o. For your own good o. This house peaceful. See, I don't know whether una don first fight before I come. Just avoid everything, anything Happiness at all for this house.